Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichis kay España llaqtamantapacha parlarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Eid Lara nisqata, imarayku pay wicharichimun huk mosoq video kanalninman, chayta qhawarikusunchis. Chantapis ñawripusaykichis huk yachay kay tarini kay rapi facebook.com nisqata, chayta ñawrisa qankuna yachanaykichispaq pichus kay Eid Lara nisqa. Hinallatataq kunan parlarisaq Castilla qallu runa masinchista. Hola, gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al cantante Eid Lara porque él ha vuelto a subir un nuevo vídeo a su canal. Es por eso que vamos a verlo o escucharlo, dependiendo si es un vídeo ya su oficial o es audio, ¿no? Como siempre. Voy a leerles un poquito de lo que hay información en su Facebook, en su página de Facebook, para que ustedes se enteren quién es él y luego ya vamos a ir a escuchar el video. Bueno, dice Eid Lara, cantante, compositor boliviano, integrante de 1-5 en 1.70 Boys Band. Obras interesada, Mi heroína, Boca de caramelo, Si te piensas quedar, sígueme en mi Instagram oficial y tal, ¿no? Pues por lo menos ya nos hemos enterado. Este cantante me parece que salió en Factor X Bolivia. No me acuerdo la fecha, pero si ustedes saben, me gustaría que comenten en la caja de comentarios. Ahora ya nos vamos a ir a ver y a escuchar el vídeo que ha subido, ¿no? El título del vídeo es que la rumba empiece, Eid Lara oficial audio. Es solo audio. Que la rumba empiece en quechua sería Qallarichun Raymi. Eso es lo que vamos a escuchar, porque rumba es como fiesta y fiesta en quechua es Raymi. Eso es lo que vamos a escuchar y, como siempre, lo que yo entienda, lo que sienta con respecto a esta canción, ya saben que les voy a transmitir y ustedes también pueden hacer lo mismo en la caja de comentarios. Qankunapi llaqtamasis uyaritawan imatachus t'ukurispa chayta chaskita hina apachimuwaychis noqa ñawrispa chanta qillqamusqaykichistaq. Kunan uyarikuna kay takiy. Timbales, ¿no? Eid Lara. Y mezcla de sonidos. Creí que tú eras diferente. Dice que la rumba empiece, Eid Lara. Bueno, ahí como le ven es el muchacho muy guapo, elegante, estilacho total tiene ahí. Ahora sí, seguiremos escuchando. Más fue un error. Oh, abrí mi corazón a un falso amor. Oh, tu falso amor. Oh, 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 oh. Soy libre, puedo, puedo gritar ya. Esta noche voy a rumbear y tu nombre así olvidar. Soy libre, puedo, puedo gritar ya. Que esta noche vuelvo a casa, no solo, sino con tu mejor amiga. Y que la. ¡Qué fuerte! ¡Qué fuerte! Bueno, Eid. La canción muy buena para moverse, muy alegre, es una mezcla, no sé, al principio timbales, luego sonidos electrónicos, luego había batería y un poco de una guitarra, ¿no? No sé, no estoy tan segura, pero es una mezcla de canciones que pues hace que te muevas al ritmo. Luego la canción, ya sabemos que es de amor y uf, uf, dice, no, tu falso amor, es lo que yo digo, hay muchas personas que juegan cuando otras personas van en serio y luego la venganza que supuestamente hacen, ¿no? Es por eso importante escuchar a los jóvenes de esta edad, un poquito más. Parece que expresan todo lo que están viviendo o en persona o quizás están viendo entre sus amigos o en la sociedad de los jóvenes qué es lo que está pasando. Y creo que tenemos que analizarlo y decir, pues, no se tiene que hacer eso, ¿no? Pero es una canción que hay que escucharla, cada uno lo analiza a su manera, cada uno lo interpreta a su manera y cada uno lo usa en su vida. Yo lo que quiero decir que siempre haya comunicación, respeto y más que todo amor libre. No quiero decir que sea un amor libre que vayas a andar con uno y con otro, no, amor libre es con confianza, sin estar ahí atosigando al uno o entre ellos mismos, sino confianza, eso es la base. Por mucho que uno pretenda y controle a aquella persona que quiere poner esto, te lo va a poner. Eso no va a impedir, tampoco va a impedir que muchas cosas que hacen las mujeres, también los hombres. Si quisiera profundizar esto sería amplio, pero simplemente eso les diría. Runamasis kay k'achituta takirimun kay Lara, kay takisqan kay timbaleswan qallarimun, chay chaqrumun wakin takiykunasta, chanta guitarra, batería, chay sumaq tocaspa lluqsirimun kay taki. Chantapis nin qan wasancharpawanki, qan llullakuwanki, munakuwanki nispa, mana llullakuychischu, ama phullaychischu munakuwan, imarayku wakin runas munakusunkichis sut'illata, qankunataq chay phullay munashanki, chaymanta paykuna kikillantataq ruwanqanku, phullallanqankuña, manaña ni pi warmitapis respetuwanchu munakunqa, chayraykus qankuna t'ukurinaykichis tiyan sumaqta. Noqa nini qankuna kay kawsaypi munakunaykichis tiyan, imaynachus respeto, valores, confianza, imaynatachus qankuna munakunkichis kikin t'ukurinaykichis tiyan, kikinta kallpawan qunaykichis tiyan munakuyman ñawpaqman lluqsinanpaq. Imaynatachus kay pachapi ichapis kawsakunku chayta takimun kay taki runa, kay sipas runa, sipas warmis, imaynatachus kawsanku munakuywan chay hina takimunku. Chanta ma kusachu amigayki ñañaykiwan ripusnin, ma chay kusachu, man chay ruwaychischu, imarayku chayta ruwaymunan, pay imaynatachus chay warmi phullan paywan kikillantaña phullaymunasan waj warmiwan, ama chayta ruwaychischu. Chayraykus paykuna kay hinata takirimunku qankuna uyarinaykichispaq, t'ukurinaykichispaq, y kunan uyarinallapuni. Rumba empiece. Y que la rumba empiece. Y que la rumba Yo que empiece. esperaba más de ti, tú que me ilusionabas. Yo andaba loco por tu amor y tú en otra cama. Tranquila, con la misma moneda te voy a pagar. Ojo por ojo, baby, no quiero verte llorar. Yeah. Busco amor hoy en otro lugar. Alguien que no me vuelva a lastimar. Descubrí cuál es tu realidad. Una mentira disfrazada de verdad. Aprendí a vivir la vida sin ti, sin tu calor. Lejos de ti, yo me la paso mejor y llegué a la disco, súbale esa canción. Yo creo que han escuchado la respuesta después de lo que pasó con la chica, la respuesta ojo por ojo, diente por diente, o todo lo que se hace, ¿no? Normalmente por venganza, y eso sabemos que hace, que es, que ocurre en la vida real. Entonces, ¿qué tenemos que hacer? Ya como les he dicho, los artistas siempre sacan algún tema que está pasando. No es porque quiera fomentar lo que está pasando, sino es porque quiere que pensemos, que analicemos. Yo creo eso, por lo menos, no lo sé. Quizás es mi modo de sacar del lado negativo al lado positivo algo para que mejoremos. Y yo creo que eso ya debe acabarse. Si una persona te la hace, pues simplemente aléjate, no pierdas tiempo ni peleando, ni odiando, ni haciendo tonterías, ni nada. ¿Para qué perder tiempo, energía en eso? No entiendo. Simplemente empezar, olvidar y empezar otra vez. Ya está. Ese es el amor. El amor es un, y la felicidad no es todo el tiempo. La felicidad son momentos, transcursos del día y de la vida. Tampoco felicidad es todos los días, ¿no? Y ustedes saben, ¿no? Eso es lo que puedo decir. Qankuna uyarinkichis llaqtamasi imaynatachus takimun, qan paykuna nin, imaynatachus ruwawanki kikin ruwasqayki kunan kay ñañaykiwan nin, Ma chay kusachu. Paykuna takimunku ichapis noqa niniña, imaynatachus qhawanku kay kawsaypi tukuy runas kawsanchis. Arí, hina ruwanku runas. Hinata chejnikunku, hinata ñañasninwan purinku, ma hina kananchu masisninwan, mana hinachu kanan tiyan. Wateman qallarinanchis tiyan t'ukuyta, ichapis kay takiy runas takimunku t'ukunanchispaj, ma hinata ruwananchispaj kay kawsaypi. Chayta noqa nini, ichapis pantasani, noqa sumaqta urqumuy munani tukuy imamanta, sumaq ñawpaqman rinapaj, ma qhipaman rinapaj. Chay imarayku qankuna chay chejnikuywan, chay maqanakuywan, tiempuykichis, pachaykichis chinkasankichis. Mana cosachu. Chaymanmi sanuyakunaykichista, ñawpaqman rina, qhipaman rinkichis, mana imaginachu. Kunan uyarinallapuni. No eres nada sincera, pero de ti qué se espera. De ti me despido. Y también decir que es viceversa, no, no solamente las mujeres, también los hombres, por eso es una cadena. A él se la ha hecho, él ahora le va a hacer a una mujer y luego la mujer a otra y así, ¿no? Es una cadena que hay que cortar. Eso es lo que quiero decir, ahora sí. Soy libre, puedo gritar ya. Esta noche voy a rumbear y tu nombre así olvidar. Soy libre, puedo gritar ya. Esta noche vuelvo a casa, no solo, sino con tu mejor amiga. Y que la rumba empiece. Bueno, he comentado con respecto a la canción, a la letra, con respecto a la música, pero no he comentado con respecto al artista. El artista a mí me gusta bastante porque tiene una presencia escenográfica muy buena. Al mismo tiempo, en sus videos anteriores hemos visto baila. Eso es muy, muy raro de ver en un artista porque a la hora de bailar y cantar es muy difícil. Es compositor. Y como ven, hay composiciones que él está haciendo según a lo que ve, a lo que vive la sociedad, ¿no? La mayoría de la juventud. Eso es lo que me gusta, porque hace que, al menos a mí me hace pensar en las circunstancias que él compone, porque a uno tiene que ver para componer. Entonces, eso me gusta mucho de Eir Lara. Como siempre, yo voy a dejar el canal de su, mejor dicho, el link de su canal oficial para que ustedes vayan y se suscriban, comenten, comparten, den like. Y también les invito a que vean sus vídeos que tienen en su canal, como de todos los artistas que estamos viendo. Eso es lo importante, seguir apoyando. También no se olviden de pedir sus canciones preferidas de sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Noqa nini llaqtamasis kay takiyman parlani, kay imaynatachus chaqrukamun kay takiy, kay takiykunas nisunman, chanta imaynatachus pay rimamun chaymanta parlani. Mana parlanichu payman, kunan parlachisaq. Imarayku noqa kay Eir Lara noqaman gustawan, imarayku pay rimamusqan ancha sumaq, ancha k'achitu takimun noqaman gustawan. Imaynatachus qillqasqan kay takiytapis gustawan, imarayku compositor pay chantapis imaynatachus tusun takiytawan tusun, mana artistas hina ruwanmanchu wakinkunalla ma sumaq llank'ananku tiyan chayta ruwanankupaq, imarayku sayk'uytawan mana takiy atinkumanchu, paytaq takin. Chayrayku noqa nini sumaq ñawpaqman rinqa llank'ayninwan yanapana tiyan, astawan hatun takiy runaman tukukunanpaq. Kunan noqa nini kay canalninta link saqesaq qankuna rinaykichispaq suscribikamunaykichispaq dar like qhelqarimunaykichis chaskita hina apachinaykichis tukuy redes sociales niykichikman chayman hina yanapasun. Chantapis ama qonqaychischu mañamuy ima takiytachus uyarikuy munankichis qhawarikuy munankichis apamunaypaq. Kay kamalla allin pachi llaqtamasis.